Uzophinde usuke umbango wezekhilikithi phakathi kweNingizimu Afrika neNgilandi emdlalweni weTest wesithathu eBhayi ngolwesine. Kumanje lamaqembu abambene ngemva kokunqoba umdlalo ngamunye. INingizimu Afrika imemezele iqembu elifanayo nelaguqiswa eNgilandi ngesonto eledlule, kanti amaNgisi wona azobe ngaphandle kwe-fast bowler uKevin Anderson nosephindele ekhaya ngenxa yokulimala. Gqibela kweProteas ukudlala umdlalo wovavanyo eSt George's Park, batywatyushwa yiSri Lanka, yaba ngaloo ndlela balahlekelwa luthotho lwemidlalo emibini. Iqela laseMzantsi Afrika liphantsi koxinzelelo emva kokubethwa lula ngamaNgesi eKapa kwiveki ephelileyo. Abaqhorhi abezi nemitsi eyaneleyo kuba kumangeno amane kunye neliqela laseMangesini zange baqabela ngapha kwama-300 emitsi. Our batting is a big concern from a top order perspective. A lot of new players, new caps in the squad. You've got Hamza's new, Malan made his debut, and then still further down the order, Rassie van der Dussen's new to Test cricket. So the senior players need to step up. The captain, along with Quinton, needs to make sure that they take a lot of responsibility in the top six. Spin seems to be a bit more. It has a bit more of a play in this kind of surface. So we're going to have to make sure that we choose the right kind of formation to play in this game to take 20 wickets. And you've got to take 20 wickets to win Test matches. So we've got to decide how we go about it. Abachongi baza kujongana noxanduva xa bebhengeza eli qela kuba bongeze i-fast bowler uDane Paterson. Ukuba bafuna ukudlalisa ii-fast bowlers ezintlanu, kuza kunyanzeleka bashiye ngasemva omnye wabaqhorhi. Baya kuba bathatha ungcipheko ukuba bashiya ngemva ispina uKeshav Maharaj kwibala elifana neli lase-St George's Park. Thabo Daniels kwiindaba ze-SABC eBhayi.